ndikumwe na Wallace CEO wa Ingo na benda kwa kuja mtamu amahoro cyane meze neza kuri ndashima umukara ina musi mmoja Wallace mbona indirimbo yawe na Fizzo mmoja Wallace mbona misi indirimbo ya Fizzo na Wallace sindiko nakumva mmoja Wallace mbona indirimbo yiwe na Big Fizzo ya ubona Cekeca Wallace featuring back to board dada better than them great indirimbo mbona yakiriwe gute mu fans n'abantu bose batandukanye indirimbo yakiriwe neza cyane biraboneka ko ari indirimbo kiragera kure cyane kuko ni iri mu ndirimbo batanguye gusaba cyane abantu bavuga Cekeca bishaboneka neza ko abarundi abakunzi b'umuziki bariko baritaho cyane indirimbo z'abarundi zaba zakera ni nashasha ziba ziko zirasohoka biragara ko bariko barakunda umuziki Burundi cyane yego wase nimba hariho novuga ama band ga mu Burundi ateguwe neza aririmba neza felicitations kuri wawe kwanza jenga tibizambya ndashamu wawe urakoze cyane ibintu mutwese ngabi mezeza cyane murakoze cyane n'abanyagihugu urabona ko baryohewe ni kuvuga ni zangoga nyene dushiramwo mu kazi kacu ka misi yose ni kwa kwereka icyo dushoboye imbere y'abantu baba baje kutororera ni kuvuga umuntu yarinze ava muhira akitegura akaza agafata rendezvous yo kuza muri concert urimo ni kuvuga abashaka nawe mwereke ko icyo aje kurondera kironse ntagende yidoga urumva ngo yaje mugabo no akagira avuga ati merci sana icyo naje kuraba nakibonye tewe narinjiye cyane rwo abantu bari muri Ingo ubona twa bavugane wowe mbwa twose twaravuganye bose barambye ko gazo simeze neza nigiki wowe ukoresha cyane sasa cyo ukoresha kugira ngo benze gumezeza kwa bendi yose kumapomagurika ugasanga ntiye kwakora neza ngo wowe gumanya neza cyane bose bana kuri stage kimwe muri rimba nko hano mumvikana neza batahurana ndimo usaba neza mwese igikoresho kugira ngo ushoku kumetina abantu nk'abajya jewe tubaza ko ikintu cya mbere ari urukundo muba mufitanye hanze hamanza kuba urukundo muri band kigira kabiri mukigize inyuma uburyarya ama ukaba icyo baba bashatse ukigira muto kuburongoye kugira nabo bakugire munini wamaje kubereka kuri muti imbere yabo ukaba gucuronse ukabereka ukurika ibintu byose byo muba murimo amabende menshi urasambuka kubera ngira nta rukundo hagati yabo ruba ruhari cyane abari byo batabwizanye ukuri tugenda hagati rero ya Ingo Live na Wallace hari ubumwe budasanzwe ikibazo kiba kiri hagati yacu tukicara tukagitorera umuti kugira ngo bendi gume hagaze neza ego ngatse gatoyi ko nagize muri bari muri Ingo tuzavuga ko gitsam gatoyi mbabarire nako muri hinyanyo zikori yari muri Ingo studio yawe mwani kikomika kanya ari muri wana record abantu benshi bibaza bati korera hevye byose yahetse studio aheba na Ingo Live band waje namubonye wabwiriki abantu batagabiritse ko kora kiri muri band yawe ikintu kimwe novuga Ingo n'umuryango munini ngo n'umuryango munini wagutse wamaze kuwujamo nashobora kuvamo ko nyene ntibikunda gushobora kuvamo kuko hari urukundo rudasanzwe n'ibindi bintu by'urukundo byinyegeje hagati ya Ingo Live band tuvuze Ingo twebwe turahamagara ntidusohora umuntu rero kori nigeze ava muri Ingo kandi na Ingo record kori nigeze ivamo ahubwo ni bya bintu byo n'umuproducteur akomeye tuzemeranye rero arashobora kuja gukora handi hantu agakora no muri Ingo neje kumva ariko arakora muri Band Boy kumva ariko arakora muri Zengesi record akora hose Ingo record ubu tuko turubaka kandi twari mutso twari turi vuba cyane nko mu zibiri tuzobahamagara mu kwimukiye aracyari muri Ingo Live band ari muri Ingo record hose turi kumwe gatori indirimbo yasohotse duhenze akori tubaho ku ndirimbo yawe tuza kugitera mu kino munsi Ingo indirimbo yawe bwa mbere uvuze uzosohoka na video abuzi kimeze gute cyane vuga navuze ko indirimbo yanjye izosohoka na clip ariko byakunze kuko umwanya wabaye muto hagati wanje na Fizzo kuko urazi twajeje kubikora
Fizzo acagenda mu Butaliyano maze ugenda mu Butaliyano ariko acamara igihe kitari gito mugati turaraba indi muri twoyigumiza yicaye reka tuyirekure muri 2 semaines tuce turekura ni kuvuga rero indirimbo yarasohotse ubu muri 2 semaines clip murayibona ya Cekeca ya uyikoranye muri bantu bora nuvuga ko clip zoza ari nziza cyane icyerekeye cyo abaririmbyi barinjye kuri stage wowe nk'umuntu aririmba live uko tubatiranye twese live aririmba live n'abantu bafite babaze umuziki uriko urabona umuziki ubundi ko watera imbere w'abantu barinjye baciye kuri stage bose jewe cyambere cyo novuga noshimira cyane abafani b'umuziki aba bantu bose risinze ry'abantu bona ngaha ni kuvuga umuririmbyi yaciye ngaho wese bamweretse ibikombe ni kuvuga barakurikirana cyane umuziki cyane w'urundi ageze ahantu wumva ko ari umusitari aje kuri sena wumva ko ari umuririmbyi kwiyumvamwo ukababwira ati dukoma amashi bakoma amashi ukababwira dusimbe bagasimba bakagusaba indirimbo bo bonyene kandi y'Uburundi y'abarundi y'abaririmbyi b'Uburundi umuziki w'Uburundi ushitse kure cyane Mwasera ndagushimiye cyane urakoze cyane menda kwifuza n'amahirwe menshi mu by'uko wakora cyane n'iterambere muri ingo namwe ndabashimiye cyane kandi mutera imbere cyane gusumbya hamuri kuko mutariho nitwobaho natwe tutariho nimwobaho mukore cyane muteze imbere umuziki w'Uburundi nkuko mu musanzwe mubikora mugira ingoga nyinshi kugira ngo izina ry'Uburundi riduge gushika hejuru merci beaucoup merci beaucoup